Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 21, a neu 23 pan 27. Biakinnpi sungah Jesu a lut ciangin thu a hilh laitakin siampi makaite le mipite upate a kiangah hong pai uh a, hihte bang thuneihna tawh bawl na hi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, kei zong thu khat kong dong ding hi. Kong thudotna nong dawng uh leh kei zong bang thuneihna tawh hihte hih ka hi hiam cih kong gen ding hi. John tuisawppa in vantung pan ahi hiam, mihingte tung pan ahi hiam a ci hi. Amaute khat le khat kisel uh a, vantung pan hi ci lehang, tua ahih leh bang hangin amah um lo na hi uh hiam, hong ci ding hi. Mihingte tung pan hi ci lehang, mi khempeuh in John pen kamsang khatin sang uh ahih manin mipite i kihta zel hi, a ci uh hi. Tua ahih manin amaute in, ka thei kei uh hi, ci-in a dawng uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, ken zong hihte bang thuneihna tawh ka hih cih kong gen kei ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa nang tungah phatna om ta hen.